Am Dorf Badugu Djoliba, net weit vun der malianischer Hauptstadt Bamako wasch, versammelte Vereint Fra vum Dorf sech. Kadi Traoré versicht sie ziwerzegen, mat der weiblicher Beschneidung opzehalen an Mederscher net mit zu verstümmelen. Die weibliche Beschneidung, die hefigste Form von der genitaler Verstümmelung bei Frauen, hat eine jahrhundertlange Tradition auf viele Regionen von Afrika. Davon aus den höchsten Tod am Mali. 85% von den Mädchen sind heute beschnitten, und in verschiedenen Regionen sind es bis zu 98%. Das Sujet ist aber immer noch tabu. Nous faisons cette sensibilisation en vue de changer et voire même l'éradication de la pratique de l'excision. Il est vrai que c'est un problème qui est délicat parce que chez nous, le sexe est tabou. Nous sommes dans une société où la décision revient à la communauté. Et qui dit communauté parle des grands-parents, la mère, le père, les tantes, les cousins. Et l'enfant n'est pas la propriété de son père et de sa mère, mais c'est la propriété de la communauté. Si bien que toute décision concernant l'enfant est tranchée par cette communauté. Beschneidung zu justifieren, gibt sie an der lokaler Spruch mit der Religion verbunden. L'excision en termes bambara veut dire seligili, qui en substance veut dire la purification pour être apte à la prière. Elles ont dit que bon, c'est pour réduire l'appétit sexuel de la femme. D'autres ont pensé que c'est pour rendre belle la femme. Donc d'autres ont même dit que c'est pour faciliter l'accouchement. Den Dr. Touré hat schon viele Versionen hören. Aber das hier in den Alltag mit den schrecklichen Folgen von dieser Praktik konfrontiert ist. Blutungen, die bis zum Tod können führen, Infektionen, die Sterilität oder das Anreißen von der Haut während dem Kannerkriegen provozieren können. Es gibt 4 Typen von weiblicher Beschneidung mit verschiedenen Niveaus von Verstümmelungen. Au moment de l'accouchement, l'appareil génital perd son élasticité du fait de la cicatrice qui a été provoquée il y a 10, 15, 20 ans. Donc, quand la tête de l'enfant s'apprête à sortir, la tête est bloquée parce qu'il y a fermeture du fait de l'excision, un certain type d'excision. Donc, la tête est bloquée, la tête ne peut pas sortir, l'enfant peut souffrir, l'enfant va mourir et quelquefois, l'enfant peut sortir en force avec des déchirures de toutes les parties génitales de la femme, créer une hémorragie qui peut entraîner la mort de la patiente. Weibliche Beschneidung ist legal am Mali, aber sie aus den Professionellen aus dem Gesundheitssektor untersucht. Das Ritual geht also von der lokal aktiven Beschneidungsfrau vorgeholt. Sie wird Boden, an der Bootzimmer oder sogar am Busch auf einem Stück Plastik oder auf einem alten Stück Stoff. Das junge Mädchen wird ohne Betäubung beschnitten und das mit demselben Messer wie die Beschneidung für Drohnen. Die hygienischen Konditionen sind einfach ganz schrecklich. En faisant l'excision, on maîtrise la petite fille par des bras valides. Donc la petite fille, en s'agitant, l'instrument, par mégarde, peut blesser les organes qui sont à côté de l'organe qu'on veut couper. Le couteau peut entrer dans la vessie, le couteau peut entrer également dans le rectum et provoquer des plaies inattendues dû au fait que la petite fille se débat en voyant le couteau et la douleur atroce que cela va provoquer. Bafla Sinaba ist Beschneiderin für Jungmädchen, so wie auch ihr Mom für und hier. Sie sieht, dass das die Arbeit von ihrem Vorleger ist. Sie weiß nicht genau, wie alt sie ist, zwischen 70 und 80 Jahren, sieht sie aus. Meine Profession ist eine Arbeit von der Kosten, weibliche Beschneidung. Bafla mischt das schon seit 40 Jahren. Sie sieht, dass sie am Durchschnitt 50 Kleinmädchen pro Jahr beschneit. Wo nicht jugendliche Mädchen, die beschnitten goufen, nur der Beschneidung sind sie zu ihrem Mann gegangen. Die von Haut haben 2, 3 oder 5 Jahre bis 10 Jahre. Die weibliche Beschneidung geschieht auf den Toiletten oder gut Stück am Busch. Bafla schwätzt ganz offen mit uns, obwohl die Männer aus dem Dorf dabei sind. Und die sind sich nicht alle gut eins über das Thema. Du ma da ophalen, dat bringt uns nicht. Diese von Haut aus voller Stimulantien. Für die sexuelle Lust von der Frau zu kontrollieren, du brauchen wir die weibliche Beschneidung.
Viel musse wahrscheinlich recht Komplikationen gesehen hun, bis sie sich klar gegen das Ritual ausschwatzen. Freier konnte ich nicht verstehen, wie weit Leute mit der Beschneidung ophalten wollten. Das ist doch seit immer schon so eine Tradition. Ich habe die weibliche Beschneidung verteidigt. Aber schon ein kleines Mädchen kennt, das beschnitten ging, hat Blutungen und ist darunter gestorben. Seitdem habe ich dezidiert, dass kein Mädchen aus meiner Familie mehr beschnitten wird. Ich gebe sterben, wieder den sie berührt. Wo mir gefragt hun fir d Arbeitsinstrument als ze gesinn huet Bafler aufgelehnt, ma hier durch der huet trop gehalen uns ze weisen. Zata kënnt aus dem selbechten Dorf an hat das mat ungefähr 5 Joer beschnitte gin. Weiblech Beschneidung. Ech kann soen, dats dat net gut ass, well ech viel wéi hat. Ech schon echt kannt mat 16 Joer krut. Geburt die war ganz schwer. Ech war wie verstängert. Docteur nous missen helfen. On peut voir également une rétention du sang des règles. Parce qu'en faisant l'excision, quelquefois les voies génitales sont complètement fermées. Donc l'adolescente et la jeune fille, elle voit ses règles, mais ce sang des règles ne peut pas sortir. Donc ça s'accumule. On appelle ça l'hématocolpose, c'est l'accumulation de sang au niveau de l'appareil génital qui ne sort pas. Et chaque mois, c'est des douleurs atroces que la jeune fille subit. Das junge Mädchen hatte Courage, wie darüber zu schwätzen, mais schumzig für sich zu weisen, hatte doch Angst, was ihm geschehen könnte. Depuis que j'ai vu mes règles, ça me fait mal. Ça vient 1 ou 2 fois par an. J'ai constaté une sage-femme, celle qui m'a dit que c'est l'infection. Bon, j'ai traité ça. Souvent, mes ventres gonflent. Même ma tante, elle m'a demandé 2 ou 3 fois. Elle m'a dit, qu'est-ce que j'ai? J'ai dit que non, je n'ai rien. Elle pense que je suis enceinte. Für die Versammlung am Dorf hat Kadi Plakate gegen weibliche Beschneidung, aber sie traut sich nicht direkt sie zu weisen. Sie muss Thema mit Diplomatie gehen, weil das Sujet ist delikat und bringt viel Unruhe mit sich. Sie organisiert separat Treffen mit den Männern. Wenn die Frauen nicht so schwätzen, dann tauschen sie ihre persönlichen Erfahrungen aus, also sie informieren sich gegenseitig. Mit Kadi weiß, dass sie viel mehr so Versammlungen braucht, bis das Traditionen sich weiterentwickeln. Sie setzt Hoffnung an die Jugend. L'abandon de la pratique de l'excision est un travail de génération. La jeunesse étant les décideurs de demain. Et si cette jeunesse est sensibilisée par rapport à toutes les conséquences de l'excision, il va de soi que les comportements vont changer.